Yaa sũ-noogo parce que tõnd me saka pʋga paamame tɩ école be. Naam, bõn-kõngo Abdel Fattah, bõn-kõngo Abdel Fattah. Tõnd me paam kibare tɩ école la pagda yibeoogã, tõnd me wa n na n pʋʋsba la d wilgba d sũ-noogo parce que tõe n yeelame tɩ saka pʋkaanã wã, école kãngã na n yaa première fois tõnd me sẽn yã école n form kamba woto n kell maan internat tɩ kamba karem franco arabe. Donc yaa sũ-noog wʋsgo tɩ tõnd wa na n pʋʋs fondateur n pʋʋs karsam dãmbã, pʋʋs kamba ba rãmba tɩ tʋʋmdã kell n kẽngã taoore tɩ tagsdame tɩ tʋʋmã woto bud sã n wʋsgdẽ a na n yɩ sõma n kõ Burkina Faso. Bon, d yeelame tɩ par exemple tõnd sã n ges moyen-mã wʋsgã ka lebd wa log tɩ a yii sẽnse, tõnd ka rigd beene wʋsg ye. Bon, tagsdame tɩ nebã sã n le wẽnem n dɩ kote kãng me a yɩta sõma, yɩta sabab rãmba tɩ tẽngã me développement wã paasdẽ wa école kãngã buudã sẽn me wã sãn da paam tɩ ka la ka b me clinique woto buudu yaa sõma n ket n paasd ne tʋʋmã wɛɛngẽ tɩ tʋʋmã yaa sõma. Donc rẽ wã yaa tõnd me koma woto bal koa, tagsdame tɩ yaa dũni wã n kẽnd woto bala rũndã rũndã wã b sẽn zoe n maan bũmb ning wã yaa sõma la d kota Wẽnd tɩ Wẽnd sã n wa kõb tõogo bɩ b gese école la sẽn paama, bɩ b me log tɩ riiri clinique tɩ be saka pʋga le sõngd nebã wa école la n sõngda. La sãn gese rũndã wã menga põ burus rãmba, tõnd me tagsdame tɩ yaa école la ka zĩiga fãa ye tõnd na yã tɩ b kõ école la pʋga kell n kõ burus rãmba. Par exemple wa burusã yaa 200 n kell n tã 60. Donc école rãmb sãn tõe n wa kõ tõnd min tʋmdã kẽndrã ka ligd baoobe yaa sẽn na n sõnge parents d'élève rãmbã n sõng kambã tɩ b yɩ beoog kamba. Mam yʋʋra yaa Mahmoud Ouedraogo, mam yaa directeur français wã zĩig kõ Darul Irshad. Aywa, wilgame tɩ Wẽnnaam yʋlsame tɩ tõnd tõog n sɩng d korengã yʋʋmdã pʋga n kareme n wa tãag wakat ning tõnd me n boond tɩ korengã pagbo, tɩ mikame tɩ yʋʋmdã pʋga karen-biis n welg toore ne tʋʋmdã wɛɛngẽ, tɩ tõnd me profite rũnã yaa wa cérémonie wã na encourage karen-biig kãense la d kell n bool parent rãmbã n kell n wilg korengã n yɩ to-to ning yʋʋmdã pʋga n wilg b wala résultat wã Wẽnd sak loor poore la d kell n poog taaba n kos soabã me t'a y maan d segl sõngo tɩ vẽer bɩ le leb n paam taab kaane, inchallah. Alhamdulillah, d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo, mikame tɩ korengã buud toor-toor bee ka yaa wa tõnd da gom pʋgẽ wã a tara école primaire, tɩ école primaire wã me a tara wala français ne arabe la Coran rulsgo, la a tar collège n tar wa technique me maan beene n leb n paasd wa informatique koambã fãa maane la d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo. Bala résultat rãmbã zĩisã fãa zĩ tõnd n sɩta yɩ sõma tɩ d pẽgd Wẽnnaam wʋsgo. Aywa, alhamdulillah, mikame tɩ Darul Irshad yaa complexe scolaire n be Bonneurville, tɩ yãmb sã n yɩ wala tẽngã pʋga n wa ta wala Savane FM paal la zĩigẽ, yãmb sã n continue goudron wã bala la yãmb sõt 6 mètres wã nuuri tɩngo 6 mètres n naas n soaba, yãmb yãta station t'a yʋʋra ya Petro Ore. Yãmb ta station wã, yãmb sã n gõda wa yãmb dat n ninga essence station wã bala, yãmb n dɩk 6 mètres nuuri tɩnga be wã, yãmb ked n wa teega école la porte. El Hadji Moussa Ntiema. Alors, moi, encadreur pédagogique, inspecteur d'enseignement primaire. Mam intervient à l'école kãngã pʋgẽ. Bon, bũmb ning sẽn tĩng zãma ka yaa yel noogo a cheka la zi yaa yel noogo bale tõnd wa Darul Irshad clôture des activités pédagogiques d wayame c'est sɩda yaa zãma ye wʋsgo, zãma ye wʋsgo, parents d'élèves me waame wa zulum waoongo sẽn sɩda y sũud fãa yaa noogo ne tõnd fãa yã tõnd yã encadreur namba n be école pʋgẽ ka wa tara me ye satisfaisant a cheka koamba tʋʋmda a lebe beene kãnsã-dãmbã me yaa nid pãng dãmbã yaame tɩ wʋsgo paasdame 100% nan be beene wag tɩ n paood yaa 98%, 95%, 92% e la tõnd tagsdame tɩ karen-biise b karemã sõma kãnsã-dãmbã me sẽn sɩda b yaa nid pãng dãmbã tõnd n kote woto tõnd me yãagba en tant que encadreur pédagogique, tõnd me yãagba tõnd me paam tõnd tɛka ne encadrement wɛɛngẽ na yel tɩ résultat rãmba yɩ satisfaisant. Je suis le directeur de Darul Irshad. Oui, alhamdulillah, il faut noter qu'aujourd'hui c'est la cérémonie de clôture de notre établissement, le complexe scolaire Darul Irshad. Donc il faut noter qu'il y a des élèves qui sont démarqués vraiment par le travail tout au long de l'année. Et comme chaque année, à la fin de l'année, on organise une cérémonie dénommée cérémonie de clôture de l'année scolaire. Une cérémonie où on va donner des bourses aux différents élèves et aussi donner certaines récompenses aux élèves qui ont vraiment travaillé par rapport aux autres. Donc c'est dans ce cadre-là vraiment on a appelé les parents aujourd'hui, voilà, récompenser les meilleurs élèves et puis aussi remercier les parents pour la confiance qu'ils ont eue à Darul Irshad pour pouvoir venir inscrire leurs enfants ici. Inch'Allah. Il faut noter qu'ici on a plusieurs disciplines. On a le primaire français qui va du CP1 jusqu'au CM2, où dans chaque classe, le premier de la classe sera récompensé, donc six élèves là-bas. Et aussi, il y a le primaire arabe, où on a quatre classes. Il faut noter que le premier aussi de chaque classe là-bas sera récompensé. Donc ça fait quatre élèves là-bas aussi. Et on a le collège, où on a deux cycles, l'enseignement général et puis l'enseignement technique. Et l'enseignement général va de la sixième jusqu'en quatrième et chaque premier de classe sera récompensé. Et l'enseignement technique va de la sixième AP, l'année préparatoire, et la AFP 1 qui fait deux classes, donc qui font deux classes autant pour moi. Donc par conséquent, ces deux élèves aussi seront récompensés. Et aussi, il faut noter qu'au niveau de la mémorisation, ils sont un peu organisés par groupe. Donc on a au total 20 groupes de mémorisation du Coran. Donc dans chaque groupe aussi, le meilleur élève sera récompensé. Donc en somme, c'est un peu les élèves qui seront récompensés. Maintenant, parmi ces élèves-là, il y a trois élèves qu'on va donner une bourse. Voilà, donc au primaire, une bourse dont la valeur vaut 270 000 au niveau du français et au niveau de l'arabe aussi 270 000 et aussi au niveau du collège 375 000. Et la valeur là, ça englobe la scolarité d'une année scolaire à Darul Irshad ici. Mam yʋʋra la Abdulmumin Sawadgo, mam be Darul Irshade, mam karemda semde sɔf sadise araba. Wẽnnaam sõngame rõna karengã résultat wã, Wẽnnaam sõnga Kʋraan zĩigẽ wã, mam yɩ premier be ãn kẽ ne araba wɛɛngẽ wã zĩ-kãnga n tog CP la n bao ya. Wẽnnaam sõngame n paama shahada wã d pẽgda Wẽnd zĩ-kãngã. Mam tara sagl la ninsã yaa bas rɩɩmã la bʋɩ b meng n karem. Mam paama saka ne kaye rãmba le pa bigsi la Qur'an pa ne gafo Hisnul Muslim. Donc zĩ-kãngã d pʋʋra karsaam ninga n karema maama barka pa ne karsaam nambã taabã fãa gilli. Bãmb me n zã maam la b zoglg maam la mam wa n paam yɩ premier wã pʋʋsdb la bark zʋg. Wẽnna waoogl b yõore la kell n paas bãmb me bãngre la bark b kamb la pagb n kõ. Mam yʋʋra Alhaji Abdulkarim Kabre, m yaa membre bureau APS was primaire, am la trésorier, am taram da kõ t'a be ka n karemda inchallah rabbil alamin. Ya sũ-noogo yaa kẽd pʋʋsda Wẽnnaam baraka ne école rãmb me sẽn tõog wã n yẽg meng ne yẽeg ninga karen-saam-dãmbã me sẽn maan yẽeg ninga ne koamba sũur yaa noogo kota Wẽnnaam yẽ karen-saam-dãmbã yĩnse wẽna kell n paasa b nidg pãnga la wẽna kɩ tɩ kaam yɩ kam sẽn na n yɩ wʋmdba la sakdba kota Wẽnnaam me kõ koamba bãngr sẽn na n yɩ bãng nafa tɩ walla ya sũ-noog tɩ yakẽ sũur yaa noogo kota Wẽnnaam sõng tɩ kẽng taoore n yɩɩg wotone inchallah alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sũ-noogre, ya sũ-noog la Wẽnnaam barak pʋʋsgo ne kũun ninsã la kõ koamba ne burso sẽn le kõ koam ninsã me bãmb me nidg pãngã yĩnga na n yɩ sabab tɩ kamba taab me yẽg meng yĩndaare tɩ bãmb me baaba rãmb paam n vʋʋse tɩ tẽngr sẽn ne tẽngã sẽn be ning ninga tɩ rɩɩmã alhaala me pa rema. Fo me sã n wa zĩnd tɩ Wẽnnaam wa sõng tɩ b yetɩ biigã paama brus la Wẽnnaam taasg vẽer kaorengã fo me na n vʋʋsa bilfo ya sũ-noog tɛkẽ ning tɩ karen-saam-dãmbã barka école la taoor dãmba ning b la doose tɩ Wẽnnaam yẽeg b yĩnse Wẽnnaam kell n kõ b tõogo tɩ yĩndaar sẽn wate bɩ b maan tɩ yɩ wotone. Zĩ-kãngã na n ninga karen-saam yeela karen-biisã baaba rãmba tɩ b maan sugr ya alkaoola wa karen-saamdãmbã sẽn goma. Tõnd pa tɩ n gom tɩ yɩ karen-saamdãmbã fãa yit kelgame ned fãa maan yẽegre n paam pid alkaoola tɩ alkaool kãng me tõe n yɩ sababu tɩ koambã zãaba kẽng taoore. Alkaool kãng sã n pa pidse zĩig ninga na wa mikame tɩ kekame tɩ yed école rãmb maana woto mi tɩ be tõnd me nengã wakat ninga kɔa mosã yetɩ yõk zaalem beela bas zaalem ka wa. Qur'an me yeelame lan tanalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tõnd me sẽn nungum n yɩɩd ajaka la d yãk yẽnd na n fe wa n tɩ yɩda hake wa zĩigẽ tɩ Wẽnnaam yolse tɩ bãmb me tõog n zãg kambã n kõdo tɩ sak kẽngr bãmb me tõog zãb zags rãmbã inchallah. حي على.